Демократиялық құқықтық мемлекеттің ажырамас факторы ретінде алдағы президент сайлауының маңызы зор. Себебі саяси науқан қоғамды топтастырады, ел тағдыры үшін маңызы қадам жасауға жұмылдырады. Бұл туралы бүгін Астанада өткен саясаттанушылардың екінші форумында айтылды. Келелі жиын еліміздің әр түкпірінен келген 120-дан астам делегаттың басын қосты. Ғалымдар мен сарапшылар саясаттанушылардың айтуынша, президент сайлауының жоғары деңгейде ұйымдастырылуын қамтамасыз ету, Қазақстанның әрбір азаматын конституциялық құқығын пайдалануға шақыру ортақ міндет. Сондықтан әлемдегі геосаяси экономикалық ахуалдың ұшыққан шағында бұл кезеңнен қиналмай өту үшін отандастарымыз өз таңдауын жасаулары керек деді жиналғандар.